txiv tus me tub muaj los lawm sav. Tub muaj los lawm lauj. Txiv tus me tub mas mus ntev tas tas li. Saib tiam los? Koj los txog los kwv muaj. Ntev kawg li lawm. Kuv twb hais koj lawm ne, kom koj tsij mus ua hauj lwm nram nroog, koj saib koj tus me kwv ne, mus ua hauj lwm nram nroog nws muaj li muaj, kuv xav kom koj muaj ib npaug ntawm li ntawm koj tus kwv na. Kuv twb tsis txhawj lawm na me tub na. Mus mus kom tsij mus ua nphoo no thiab nqa dej koj tus kwv haus. Yog li tus me nyuam mus ntev ntev tos nco tshwm plaws tos nco tshwm plaws xwb ua txiv twb tsis nco qab li. Txiv, ib ntus no koj tus mob zoo li cas xwb os? Hais rau neb ob tug me nyuam no na, neb txhob txhawj txog txiv lawm, txiv tus mob ces zoo lawm na, tsis muaj dab tsi. Neb ob tug me nyuam kav tsij rau siab ntso mus khwv nyiaj, kom muaj xwm teb xwm chaw, muaj li noj muaj haus li teb li chaw na, neb ob tug me nyuam txhob txhawj. Li koj ces kuv tsis txhawj los txiv. Tsis mob lawm na, hais neb ob tug me nyuam txhob txhawj txog txiv. Kwv muaj. Txiv thiab kwv muaj, puas tas kuv mus tab laj no kuv yuav tau ib qho tawv twm los es, hmo no kuv lam ua tawv twm peb noj xwb los yog? Li mas tij laug, tawv twm los yeej zoo kawg li os. Yuav lam tau na, yus tus kwv na los nram nroog los no es tseem muab tawv twm ua rau noj xwb yog mus yog na. Yog txiv mus yuav qaib los tau peb noj na, koj ua tub koj txhob xav li cas. Yog txiv mus yuav qaib tau peb noj. Tij laug, ua li cas koj tsis mus khwv nyiaj khwv txiaj kom muaj nyiaj muaj txiaj, es koj nyob tsev xwb koj tsis pom txiv lawv cem koj npaum li no los? Ua li cas koj yuav luag heev luaj na, kuv twb hais koj na. Kuv yeej nkag siab qhov koj hais, tab sis mas koj yeej paub zoo lawm hais tias txiv yog ib tug neeg muaj mob heev. Yog hais tias kuv tseem mus lawm thiab leej twg yuav los saib xyuas txiv mas? Thiab qhov uas txiv cem kuv ntawd, tsuas yog hais tias koj tsis nkag siab xwb. Los, koj xav hais tias koj lub neej yug los tim no nws tsim nyog lawm los? Yog, kuv yeej txaus siab lawm, suav kom muaj koj tus ua kwv, mus khwv nyiaj khwv txiaj kom muaj nyiaj muaj txiaj, los tuav thiab los pab peb tsev neeg kom muaj suab muaj npe xwb ces kuv yeej txaus siab lawm. Tub, tsis yog hais tias txiv xav xav cem koj, txiv xav kom koj mus khwv nyiaj nram nroog, mus ua lag ua luam nram nroog, kom kuv tub muaj nyiaj xwm lub teb lub chaw. Txiv tsis xav hais tias kom kuv tub yuav niaj hnub los nyob hauv lub vaj lub tsev no zov txiv xwb os mog. Kuv tub lub neej tshuav tshuav, neb mus tom ntej tsis txhob txhawj txog txiv. Tij laug, ua tsaug kom koj tseem saib xyuas txiv lawm, koj tseem muab sij hawm rau kuv mus khwv nyiaj khwv txiaj thiab.